Kebeli fi barok ngi priang sebagai pi syakatup kubor mentah ke janmit syuarun pa cik kubor ke babnya ngin pet syuai kimat bakongsan. Ai kebeli ke Presiden Keri ke Draupadi Murmu, Vice President Jagdeep Dhankar, bat Menteri Rang Badu Keri, Narendra Modi, ke beliau, hak kecing rakhe ya kalian nyam Durga Puja. Hak India ya kecing irap Gaza Strip nak bentar kinong Palestine. Pelaj Menteri Ketenat Kikam Yadari Rajnath Singh ya ke projek kisipai ke Udbhav bertemu banyak senrop lang kijingkai hendai bat kijingkai pemerintah kalian kisipai. Bat penlong ke West Gentia Adventure and Cycling Association ya ke Kupli River Holiday Ride. Kikubor kibabnya ke Presiden Keri ke Draupadi Murmu Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi mentakasni ublei kila ai kublei ki brio hakaleng Keri hakajing rokhe ya kale nyam Durga Puja lengba ke social media ke Presiden Keri kala ong ba kale nyam Durga Puja ke penpa ya ke dak jong kajing job jong kajing sisa persya ya kajing sniu bat kajing job jong ka hok persya ya kajing bom hok kala benrap ba kani kajing rokhe ka ai men simingi bangi day ban buram ya kentei bat wanra ya kajing kemen bat karoi kepar ha kajing em jong iwe pe iwe lengba kajing tho aka social media Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ong ba ke bele Durga ka ajing kerkhui barok banyo ya ka kwat ka khia bat kajing em ka bakmen Vice President Keri Jagdeep Dhankar ulai ku bele barok ha kani kajing rakhe le nam Durga Puja ke India kala pha ya kot jing ya ki jing yarap na bantai ki lanot jong ke Palestine basa ha Gaza Strip ki bamat ya ki jing na ka daw jong ke jing kun ha Gaza Strip lengba ki jing pelaj khubor ke social media unong aktin jong ke nat ki kambari ke India u andam bakchi ulang bakaling sun jong ke Indian Air Force C-17 kala penkit hadu kumbahan riu point santon ki dawai deshin bat life arton ki jing yarap na bantai ki brio jong ke Palestine kebalami nagakat lingsun jong ke El Arish ha Egypt kini ki jingirap ki kentup ya ki dawai deshin ki tiar ban penkam nagabantaban sumar ya ki bamansau ki ten ki nap bantia ki terpar ki jong dan kam nagabanta ke khoi ke subabat ya ki dawai ban pen khoi ya ke nalor ki we ki tiar badan kam Menteri Ketenat Kikam Yadari Rajnath Singh ula pelaj ya ke projek kisipai ya ke bala tip kum ka Udbhav ke bala temu banyak senrap lang ya ke jing sta handai bat ya ke jing hikai jong kan ke juk mentah ke projek Udbhav ke day ke bala le rengkat ha ke jing tre lang bat Ketenat sipai Indian Army bat ke United Service Institution jong ke India ke jing temu jong kan ke projek kalong ban kenteu ya ke jing hikai handai ban penyesenrap lang ya ki bat ke jing hikai jong kisipai ha ke ni ke sngi ba mentah Menteri Ketenat Kikam Yadari ula play paj baru ia ke Indian Military Heritage Festival New Delhi Hinin kesni. Kini kita masa ba ars ngi lenter ketemu ban rakhe ke jing rius pa jong keri ha keriti doster ki jing syat ki jing ruang ki jing tuk khana bat ki jing peninam. Da ke jing temu ban ya thu ye ki breu ban pensaphyang jing tip bat kunjuk ru ban kenteu ye kilai teli kimat bakangsan kata ka kwat ka khia ke jing kho jing suba bat ki kam jong kai perthei lapenlong ya ka Kupli River Holiday Ride nen kesngi kani ke jing nya cycle ya ka balapenlong da ka West Gentia Adventure bat Cycling Association ha ke jing trelang bat Glasgow Block Tourism bat Promotion Society kani ke jing nya cycle kalong na ka bentah san pulai kilometer ya ke bala sedang nadu jawai bat kut pat ha Kupli ya kani ke jing nya cycle la ka wel ama da irang ba snong kami mentu EA Power ha ke jing don lang jong i President jong ke W JACA i biang Porsche bat kwe kid cut ka Directorate of Sports and Youth Affairs Meghalaya da ke jing job kelab dep ban penlong ya kelempung jong ke state level youth exchange program arajar pulai da ke ba penlong ya ke jing penha perda ke ba isyong kya ha ke baladan hadu nyospa kinong isim benta na ki district repair ya kelempung penha perda lawan banyadan lang dai Menteri Ketenat Kikam Sports and Youth Affairs ba Syakler Warjri kum ikangsan kawai ni ke benta ke bala pen ipu ipeng ya ke ni kelempung kalong ba kinong job kilong
jong kin jing ya ko ba per kin yo ban lai mi khmat ya ga jalam khlia ha ki youth exchange programs ha ki sngi ban wan ka ban long ha India bat shabari youth exchange programs in different districts at district level, we've held at state level, we've held at national level and even international level. And since 2013, now it's 2023, I believe we've come up with so many programs in order to encourage our youth. Kalau yang belatib kum ketich kala sedang ban bejor bat lakmi lenti bakan nang jor hagi sngi banwan katanat Indian Meteorological Department kala pentip ba lakmi lenti bakan ke areang ka babe na duriau Arabian Sea kan saya lengba ka Al Qaeda ha Yemen bat salala ha Oman ha step jong ka Arab santrik menta ubnai laong ru bakan kala yang kala ban nang jor menta ka janmit Mentapan ini pek kejing long jingman kesuneng hasilong kejing shit kalong arpsau pun degree Celsius bat kejing kreat kalong kat lai pun kendai degree Celsius kejing sengam kau hau kalong san pun lagi spa men step bat prop way lagi spa janmit kejing hab slap kalong way pun way millimeter kandan kejing hab slap bermalu mula haki bebon kijaka Shua pun poy cak bekut jong ketuk kubor ngin pek biang sisian ni kemat bakong san Aku beli ke Presiden Keri, ke Draupadi Murmu, Vice President Jagdeep Dhankar, bat Menteri Rang Bado Keri Narendra Modi ke beliau hari jing rakyat ya kali nyam Durga Puja. Pak India ya kejing Arab Gaza Strip nak bentai kinong Palestine. Pelaj Menteri Ketenat Kika Miyadari Rajnath Singh ia ke projek kisipai ke Udbhav ke bertemu bani senrap lang kijing hikai hendai bagi kijing hikai bermentah kalian kisipai Bat penang ke West Jantia Adventure Bat Cycling Association ia ke Kupli River Holiday Ride Dia perlok begitu kubor, lepas kubur jeng tuh kubor jeng minta janmit, hadap menyesam yang berpilih syai si, belai. मन की बात है जन जन की संघर्षों के कुछ किस्से